conditions that have resulted now require us, South Africans, and we are ready to lead you. Scripted into the Inkokheli yeqela leCOPE ithe thaca umqulu wezithembiso zonyulo ivakalisa ukuba bemi boMzantsi Afrika abajamelene nemeko ekufuneka bezikhusele kuzo. Mntwana imphethe kabi lenzaba ngoba kwayena ebusuku akalali. Mntwana uyakhuluma asho ukuthi bangani ngicela ningixoleleni ningaze ningibulale bangani. Ixhalekile inkwenkwane iminyaka eli-13 encuthekiswa ngabanye esikolweni. Malena makhaya nanguvimba ngokuhlwa nje. Kwintethe ethathe ngaphansi kwemizuzu engama-30 nebonakale ingoyamanga kwimimbi egqamileyo kugqatso lozonyulo luka-2024, inkokheli ye-Congress of the People uMnumzana Muswalikota ebesenza intetho yomqulu wezithembiso weqela Hammanskraal kuMntla Pitoli ebongoza bembeli banike liqela ithuba lilawule. Ukuxhobisa abemibeli bakwazi ukuzikhusela, ulutsha luzibandakanye kuqeqesho lomkhosi, kusetyenziswe ezolimo njengekhubalo lokusiphula nengcambu indlala nenhlupheko. Le yeminye imiba enyathele kuyo inkokheli yeCOPE ngethuba ibongoza bempeli bavotele eliqela kwimikhala yolawulo. Kwintetha engabhalwanga phansi, uMnumzana Likota uthi imeko ozibona kuyo uMzantsi Afrika idinga abahlali bakwazi ukuzikhusela. The conditions that have resulted now require us, South Africans, and we are ready to lead you. We, the people of South Africa, must defend ourselves. Enyathela kumba ocimicimi wompane ubuze kuba kutheni eli liza kutyeshela inkqubo yamalahle kodwa isetyenziswa ngamanye amazwe. Other countries are telling us and telling our leaders, take coal, don't use coal, don't use coal. But they are saying, bring that coal to us. Kwintente ethatha umthamo wabantu abaliwaka zibeliqela ke noko izitulo ezingenabantu kwathukuza umbuzo ukuba ayingebi yakuba sisiphelo seliqelana emva konyulo elaqala ngezihlalo ezingama-30 epalamente ngo-2009. Akafuni nokuva lo mbuzo uMnumzana Likota uthi liyabuyela ipalamente iqela lakhe. People talk about infighting there's no infighting in Congress of the People. We had 3 individuals who tried to undermine the constitution and they were dismissed. Eliqela kwindlela esingise kunyulo lixixwe izinhlaba zahlukane zangaphakathi embuthweni ezibone kudilika inkokheli ezifana noDennis Bloem noWillie Madisha. Usekela mongameli we-ANC uMnumzana Paul Mashatile uthi uqinisekile ukuba iqela lakhe liza kuyishenxisa iDA kulawulo kwiphondo lentshona koloni kunyulo oluzayo lukazwelonke. OkaMashatile kunye namalungu aphezulu e-ANC bebegaya inkxaso entshona koloni kulungiselelwa unyulo. Uqalise ngephulo lokungena umzi nomzi eKapa, iDA oko ilawula kweli phondo susela ngo-2009 kodwa OkaMashatile uthi impumelelo yeye-ANC. Ngethuba egaya inkxaso kwilokishi yaseKhayelitsha eKapa, usekela mongameli we-ANC uMnumzana Paul Mashatile abahlali bamamkele ngezandla ezishushu ngelixa abanye besithi akukho nto banokuyibhiyozela kule minyaka yenkululeko. President is number 1, my man. Don't worry for President. Cyril Ramaphosa is number 1. I'm asking myself as a young people in this country, what is it that I'm supposed to be celebrating while we are seeing it day by day? Like most people, especially into township, people are unemployed. Intswela-ngqesho ibingumba uphambili ophakanyiswe ngabahlali ngethuba usekela mongameli we-ANC uMnumzana Paul Mashatile engena umzi nomzi egaya inkxaso kule lokishi. Fortunately, it's top on our manifesto. You know, the first thing when you open our manifesto, you read is that let's implement our jobs plan. Nangona iDA inenkxaso ephezulu kweli phondo lasentshona koloni isithuba seminyaka eli-15, OkaMashatile uthi iqela lakhe le-ANC lijonge impumelelo ngomhla wonyulo kweli phondo. Vote for the ANC because if you vote for us, we will address the challenges that you are facing, that you are dealing with. And we think that
they are getting that message. OkaMashatile ukwenze intetho kwingqungquthela yezemfundo nalapho ethembise ukuba ziza kunikwa ingqwalasela imeko esebenza phantsi kwazo ititshala. Uphehlelela umqulu wezithembiso wephondo umbutho we-DA ePaarl eNtshona Koloni namhlanje umgqatso wokuba inkulu baphathiswa kulo mbutho Ellen Windi ubhengeze izibhambathiso ezisixhenxe zombutho kubavoti ecela eminye iminyaka emihlanu ukuba kwesi sikhundla. Abavoti babongozwa ukuba bacinge kakuhle ukuba banqwenela ukuba iphondo labo libe njani kule minyaka mihlanu izayo. We want to say to you, lend us your vote again. Give us your vote again now in 2024 on the 29th of May. And we'll take our track record and we'll take our vision and we'll take our manifesto, which is our promise of more. Esenza intetho yakhe kule ndibano inkokheli ye-DA uJohn Steenhuisen uthe abavoti banokunika umbutho isininzi kwiphondo okanye bafumane imibutho yobuqhophololo eza kutshabalalisa iphondo. You can either elect an outright DA majority here in the Western Cape, or you will have no water in your taps, just like the rest of the country. You can either elect a DA outright majority here in the Western Cape, or you will lose the 300,000 new jobs that were created here, just like the rest of the country. You can either elect a DA outright government here in the Western Cape, or you will have potholed roads, rubbish piling up, and dead bodies floating in your drinking water. Lo mbutho ukwaveze ibhasi oza kuyisebenzisa kwiphulo lokugaya inkxaso kwiphondo liphela. Inkokheli yaZanyan People's Organisation AZAPO uNelvis Qekema ibambe iphulo lokungena umzini omzi kwilokishi esirhalishiwe eMntla-Mpuma phambi konyulo lukaMeyi. Lo mbutho ubenenkxaso erhoxayo kunyulo oludlulileyo uthemba ukuba nesihlalo epalamente emva kolunyulo luzayo. Umbutho iAZAPO uthi ugqatso lwabo lusekude emaphethelweni ngaphandle kokwehla kwenani labaxhasi nokusilela ekumelweni epalamente kwigota ezimbini ezidlulileyo. Lo mbutho uphuphuma lithemba lokuguqula konke oko kolunyulo luzayo. Eliqela lithi eyona njongo yalo ingundoqo kukuza namathuba engqesho. We want to restore the humanity and dignity of the people, and the best way to do it is to grow the economy, develop the economy such that the economy is able to absorb the unemployed people. Abahlali baseGalashewe banemvakalelo nezimvo ezahlukileyo ngokuphathelene nemigaqo-nkqubo yeAZAPO kodwa bathi bakulungele ukuyinika ithuba. So AZAPO is suitable to lead us in the sense, but we will need assistance from the broader African diaspora to make this a success. I would like to vote for AZAPO so that AZAPO can bring better future for our children, youth. There's high unemployment and also there's drugs that is all over our country. Ukanti kumalungu angaphaya kwewaka kweliphondo eliqela linethemba lokuba liyakube ligaye inkxaso nangakumbi xa kufika ixesha lonyulo. Kwalapha ezindabeni isebe elizimeleyo lophando lwamapolisa kulindeleke ukuba liphande ngezityholo zokusebenzisana phakathi kwamapolisa kunye nabo babandakanyeka kubusela bemfuyo eMntla-Ntshona. Kodwa masiqale evenkileni. Sinamkela kwakhona kwindaba selijelo uyakwazi ukubukela kwakhona izindaba kwijelo leYouTube uthi SABC indaba sesixhosa ukanti xa ubukele sicela ucofe ulike ze ukuba ukamcofu subscribe sibongoza wenze njalo. Kwingqeko lokuqala sithe kwintethe ethathe ngaphantsi kwemizuzu engama-30 nebonakale ingoyamanga kwimiba egqamileyo kugqatso lozonyulo luka-2024. Inkokheli yeCongress of the People umnumzana Moswele Kota ebesenza intetho yomqulu wezithembiso weqela eHammanskraal kuMntla Pitoli ebongoza bembeli banike eli qela ithuba lilawule. Iqela lezopolitiki iPatriotic Alliance lithi liza kusebenzisa umbane oveliswa kwilanga ukuzisa amanzi kumapitsi ngelokusombulula ingxaki yamanzi ezilalini. Umgqatso weliqela kwesobunkulu baphathiswa eLimpopo umnumzana Patrick Muchayi ukuthethe okungethuba ephehlelela umqulu wezithembiso zonyulo wephondo kwilali yaseGabe Thohoyandou. Ukwathe iqela lakhe liza kuliqinisa ukhuseleko kwimida yeli. Iqela iPatriotic Alliance lilise kwilali yaseGabe Thohoyandou iphulo lalo lokugaya inkxaso.
Inkokheli zaseLimpopo ze-PA ziphethelele umqulu wezithembiso sonyulo kulelali. Ezinkokheli zithi zizakuvala imida yeli ngenjongo yokuqubisana lwaphulomthetho xa zingangena kulawulo. Problem of borderless, we don't have fence. And most of the crime that take place in Ibembe is committed by the foreigners who have been in border, who is the president, the deputy. It is borderless. And then there is a problem of ascending and descending of the foreigners and illegal immigrant free. That means they've got an access to bring the illegal firearm and illegal explosives from Zim to here. Abaxhasi be-PA bantu balindile ukuba eliqela liphelisa ingxaki yongabikho kwamanzi zelidale amathuba omsebenzi. I want to this organization to abolish EPWP, because EPWP they are working on three months, and that 3 months it is not enough to our families. I'm expecting to Petrocalands to improve the roads, because you can see we are still using the old roads while they've recovered maybe 2018, but we're still using it. It's destroyed. Ungqo we-PA Limpopo uthi selifudumele iphulo labo lokugaya inkxaso kangangokuba sebelindele loo mini inkulu yomhlobo kuMeyi. So far, I'm going to be honest with you, so far so good. You know, the other political parties around us has been mentioning that we are a small party, but I can see at the rate that we are growing in the province, we are no longer a small party. It's really going very well. For the past week, we've been in 3 villages here in Limpopo, and it went very well. The attendance was awesome. I-PA igqatsela unyulo kuolithoba amaphondo eli kuquka nakwipalamente kazwelonke. Inkokheli yeRise Mzansi uMnumzana Songezo Zibi ibongoze abembeli ukuba bavotela utshintsho kunyulo jikelele ngoMeyi. Umnumzana Zibi begaya inkxaso eNanda ngaseThekwini kwaZulu Natal. Abahlali basebenzise lithuba lokuthetha naye ukuvakalisa izikhalazo zabo ngemingeni ekwanjisweni kwenkonzo. Umnumzana Zibi uthetha nabavoti kwindawo yogoba ityholo nalapho abavoti bemxelele ngamajingiqhiwu abajongene nawo njengokungabi nazo izindlu ezisemgangathweni kunye nokusilela komasipala waseThekwini ukubanika iinkonzo ezikundoqo. Loko ngawelwa yindlu awukho umbutho wafika la ekhaya. Isiwe mhlambi kwaze kwaba ika-3 abekho abakaze bafika. Kunalokho yathi siwe kwesibili kwathiwa sithumela izinto sibangaki nezinamba zamatayitela sishuthi thina ngokwethu abekho abake bafika. Umnumzana Zibi ukhuthaze abavoti ukuba bavote ngomhla wama-29 kuMeyi. We need to turn up to vote for change, to choose leaders that care about the issues that affect people, to choose political parties that are always present in the community, working with community. And I think most importantly, don't make big promises that you are not going to fulfill. We've got lots of problems in South Africa. Inandi yaziwa ngolwaphulomthetho oluqatseleyo njengokubulawa kwabantu, ukuphangwa, ukudlwengulwa nokutshaywa kweziyobisi kwaye liphezulu nezinga lentswela-ngqesho kuyo. Inkokheli zezopolitiko noluntu babongoziwe ukubonakalisa impawu zeqhawe uSolomon Mahlangu. Mahlangu waxhonywa ngurhulumente wengcinezelo ngokulwa kwakhe ucalulo. Eminyakeni engama-45 eyedlule isishoshovu somzabalazo uSolomon Kalushi Mahlangu wagwetshwa intambo ejele lasePitoli. uMahlangu wayebhekene necala lokuvukela umbuso kanye nelokubulala ngemva kwesigameko sokudubulana namaphoyisa. Akazange adubule nakanye kodwa waboshwa wagcina egwetshiwe. Namhlanje ke ichonywe uphaphele gwalagwala lenqalabutho yomzabalazo. We must express our gratitude to the Mahlangu family because they have throughout the years made it a point that we never forget this day. They are the ones who mobilize us always, who organizes us always, to make it a point that we observe this moment so that we do not forget. Umfobo kaSolomon Mahlangu uthi umndeni uyayigqaja ngomsebenzi welungu lawo oqoshwe ngisho emlandweni wakulelizwe. Ukhona ubungcono esibonayo ngoba ezinye izinto zazenzeka ngaleso sikhathi samabhunu azisenzeke emntwini omnyama khona manje. Into engibonako kusekhona okuningi isizwe sakithi kufanele sikwenze ukubumbana ukusebenzela ukuthi lo mhlaba ube yilento abosoli ebayifele.
sichitheke usuku lonke siyi-SABC la emathuneni asemamelodi ePitoli njengoba ke kuusuku olumqoka lokukhumbula ke ishoshovu somzabalazo uSoli Khalushi Mahlangu. NgiuCalvin Dludla weindaba ze-SABC ePitoli. Sithanda ukulumkisa abo banhliziyo zibuthathaka ngelinqaku. Isiganeko sokuxhatshazwa kwenkwenkwane neminyaka 13 siyishiye phansi koxinzelelo yaye isoyika nokuya esikolweni kaBhokweni eMpumalanga. Le nkwenkwane yenza ugrade 7 ityhole ngokuxhatshazwa ngamakhwenkwe amathandathu esikolweni nathi ayifuthanisele eyitsala nangamalunga ngasese. Isenomothuko inkwenkwane neminyaka 13 emva kokuxhatshazwa nokungcuthekiswa okumshiye ephazamisekile ngokwasengqondweni. Le nkwenkwana ityhola ngokuba oko iphila ubomi bentshontsho susela kulonyaka uphelileyo. Kule nyanga iphelileyo uthi izinto ziye ngokuba maxongo ngelixa abanye abafundi bemtsalatsala ngelungu lakhe langasese de wafa isiqaqa. Le nkwenkwana iye yafumana umonzakalo yopha kungoku nje inexhala yokuphindila ibeke esikolweni. Umntwana imphethe kabi lenzaba ngoba kwayena ebusuku akalali. Umntwana uyakhuluma asho ukuthi bangani ngicela ningicoleleni ningaze ningibulale bangani. Kuloku bakwentile ngoba bebambuta ukuthi ngabe yamfuna umfati uyavukelwa na. Lokungivisa abhlungu ukuthi umntwana nami uhlukubetekile kuyendeke phakathi eklasini. Kungoku nje kuvulwe ityala emapoliseni ngalomba ukanti amakhwenkwe atyholwa ngokwenza esisenzo asiwenkundleni ngalomba. Umama wale nkwenkwana ufuna kwenziwe ubulungisa. Mina ngicela ukuthi likhothe lidlala inzima ngalabantwana ngoba umntwana nami akekho safe. Nanyalo uyasho ukuthi mama ngicela ungikhiphe kwayena nyalo noma ngabe ngiyamthuma le ndumva athi angiyati ajike lo mfana athi angiyati mina ukuthi angikwadi lokungithume kona. Uyabo lo mntwana ngiyambona ukuthi akasekho right. Isebe lezemfundo lithi kuthe xolo ukungcungcuthekiswa nokuxhatshazwa kwabafundi ezikolweni kwaye libongoza izikolo kuba ziqulunqe imigaqo nkqubo echasene nalomkhwa. Well, bullying it's a national challenge that we are experiencing in all our schools. That is why the DPE, the National Department of Basic Education, has started a campaign called Anti-Bullying Campaign, where schools are educated about the dire consequences of bullying, but to also assist the learners to find ways to coexist with one another in the school environment. Kungoku nje isebe linika le nkwenkwana kunye nomama wayo inkxaso noluleko ngokwasengqondweni. Isebe lezemfundo eFreystata ligxibhe kabukhali ukubethwa komfundi kwesinye sezikolo seliphondo kule veki okukulandela ukubanjwa kwenqununu yesikolo samabanga phantsi Thubise Thabanchu ngezityholo zokubetha umfundi ngombhobho weplastiki. Isebe livakalise ukungonwabi ngesisiganeko singaginyisi mathe kwaphela yaye limemelela abazali nabafundi ukuba abikwe amatyala ezenzo zoxhatshazo. Isebe lezemfundo lithi ukubethwa akusekho semthethweni ezikolweni yaye luzijula ijacu ekusiphuleni neengcambu zalo naluphi na uhlobo loxhatshazo. This is really disappointing and concerning. We condemn this alleged incident in the strongest possible term. As you know that since 1996, 1997, corporal punishment in our school has been outlawed. It is illegal and it should be frowned upon because it budgets and engender violence in our school, and it creates a condition of unsafe environment in our school, because we believe that our school should be a safe environment where learners or children are being nurtured. In this case, we feel that this is unbecoming of a principal, and as a result we are investigating the matter to make sure that we come to the bottom of this. Abakwantsasa nabathi umrhanelwa uza kubuyela enkundleni ngolwesithathu ukufaka isicelo sebheyile ngokusesikweni. Isebe lizimeleyo lophando lwamapolisa kulindeleke ukuba liphande ngezityholo zokusebenzisana phakathi kwamapolisa kunye nabo babandakanyeka kubusela bemfuyo. Amafama kwisithili saseNgakamudiri Mulema eMntla-Ntshona zama indlela zokuphelisa ulwaphulo-mthetho abathi luthatha ukutya etafileni yabo. Amafama athi zonke inzame zokungenelela kwamapolisa zabalilize kungoko enze isicelo sokungenelela kwesebe elizimeleyo eliphanda ngamapolisa. Bayiphi rabakupile
re ba kopisiwa ke lebaka la gore re bona ile re lile ha re thusiwe mme tshepo ya rona mo go bone gore ba ka re thusa ka gore ba biditse maloba ko holong ya morae mare ba tla re itira bana dintlha tsa rona so re maketse ka speed ba se ba re bitsa ba re batle gore fa feedback gompieno mo re na le tshepo ya gore go gongwe re ka le bona. Amafama sekuhlaleni aganela amapolisa abandakanyekayo kubusela. Se se diragalang gone yaanong tšhelete e kry-iwang ke batho ba ileng gore ra re ke mapodisa a re thusang go raya gore ga ina fo bone ba kgotsofadiwa ke ba enewang ke disenyi. Ro kwa me walwala ke dikgomo tseo le dipudi ba di tshotse re setlhabetse ba ke le ba re tsala dipudi ne ke na dipudi le more than 100 now ke ipitsa ka dipudi tse 10. Isebe elizimeleyo lophando ngamapolisa lizibophelele ukujongana namagosa afunyaniswe ebandakanyeka kulwaphulo mthetho. We've made a commitment in the hall to say, let us get the cases of those officers who are involved in crime and who are working with communities. Leave it to us to further investigate and make sure that we try by all means to arrest those criminals, because we need a clean and professional organization of SAPS to deliver and protect our own communities. Ngokweenkcukacha manani zamapolisa ngo-Oktoba ukuya kuDisemba ka-2023 ngamatyala angaphezu kwama-207 okubiwa kwemfuyo axelwe kweli lizwe. eMntla-Ntshona indawo yamapolisa esemabatho kwisithili saseNgakamudiri Mulema achaze amatyala ali-12 ngelixa abalithoba bechaziwe kwisikhululo samapolisa saseTaung. Kumdlalo oqhubayo sithetha nje iPirates na 7 kanti iGolden Arrows 1. Ngaloo ndlela suqonkqothela uvimba wangokuhlanje kamnandi mawethu.